Bismillahirrahmanirrahim. Hakikat udeb lam donya nyoe meununggu keumatian. Leubeh-leubeh uroe nyoe sidroe-droe. Sidroe-droe gurée-gurée geutanyoe ureuëng alim-alim. Ha, mereka adalah qiwamud dunya. Labang. Labang dunia. Autad dunia. Hana treb tikban. Ha, meutindih-tindih, meutindih-tindih. Nyoe le ju-ju ureuëng meuninggai nyang geusayang-sayang lé Allah Taala. Tengok nyang tangieng ngon mata ulée teuh. Jadi, gohlom trok pandangan ngon mata batin. Nyoe nyang buleuen nyoe jai that ureuëng meuninggai. Lam buleuen nyoe, lam buleuen Januari nyoe, 2021, karab 21 droe leubeh ureuëng ahli-ahli ibadat woe bak Allah. Minggu nyang ka u likot, neuwoe Syekh Ali Jabir. That muda, usia 45 thon. Tuha geuh nyan ngon lôn 5 thon. Lôn 40, geuh nyan 45. Nyang ka meunan meuninggai. Pulanglah ahli Al-Quran. Salah sidroe ahli Al-Quran ka geucok pulang lé Allah. Nyan ileumé Quran nyang na bagaih nyan, beliau adalah ahli qiraah, ka geucok Allah. Hana teujaleueng. Óh lheueh nyan beuklam poh 12. Salah sidroe wali Allah, Habib Muhammad Al-Attas. Nek tu, jameun neubeuet Meukah. Na tinggai Madinah, nyang dudoe tinggai di Yaman. Umu geuh nyan dari manyak geuh duek umu geutanyoe nyoe, duek usia-usia geutanyoe, geutanyoe hana lalée. Hana lalée deungon peurmainan dunia, walaupun geuh nyan geumeu'en lam dunia, dumpeue geuh nyan. Ban-ban nyoe neuwoe u Aceh, di Simpang Ulieng, Simpang Ulieng, beuklam neuwoe Allah. Neuwoe gampông ka enggak peugah rumoh, nyang itanyong tacok keu peudoman. Meunan cara nyang beutôi. Neuwoe gampông kon niat nyang teucon. Neuwoe gampông kon geujak seutôt tanoh blang. Udeb dalam perantauan, terus berjalan di atas nilai ibadah, pat nyang neuduek neupakat ibadat ureuëng, pat nyang neuduek neupakat meuratéb ureuëng, dudoe ka tuha neuwoe gampông. Ka leumoh. Watée lôn watée nyan lôn jak saweue, padum buleuen nyang ka u likot teuma neuduek anjeuk. Ha, teukalon-kalon foto geuh nyan, video geuh nyan. Ha, maba, hana neupeugah haba lé. Nyang ka neupeugah sidroe-droe ahli pulang, beuklam jeuem poh 12, beliau geulakée idin bak geutanyoe. Neuwoe gampông peubuet, nak peugah seumeujid. Neumeujanji deungon ahli keuluwarga, neumeujanji deungon pribadi, beliau tak akan kembali pulang sebelum sempurna, seala kadar mulut sempurna dunia, Masjid Ba'alawi nyang neupeudong nyang pat di Simpang Ulieng. Barô resmi seumeujid geuh nyan. Jeuem poh 10, peresmian masjid. Ka lheueh resmi seumeujid, poh 12 malam geulakée idin. Nyan lagée nyan beumeuninggai teuh. Bahaya geutanyoe. Bék tajak keubah lé geutanyoe nyang hana geuyue keubah. Nyang geuh nyan kon lé hareuta geuwakaf keu agama, droe-droe, sapeue geutan tinggai. Nyan peue nyang na sajan ka abéh neuwakaf, mandum moto ka neuwakaf, rumoh teumpat geuduek nyan rumoh wakaf. Rumoh droe neuwakaf lé droe rumoh nyan. Neuduek pat lam rumoh wakaf, berarti begitu meuninggai geuh nyan, nyan kon ata keuluwarga, ata Allah. Nyang ka neupeugah beubeurani geutanyoe lagée nyan kiban. Beuneupeubeue geutanyoe beutrok keubeuranian, kita tak butuh apa pun dalam dunia ini kecuali nilai ibadah. Nyoe keuh nyoe teungoh tameurunoe. Meunyoe gohlom tayakin hana nyang peunteng keucuali ata nyang taba u akhirat, nyan mantong salah pikeran. Maka meunyoe geutanyoe taneuk beulajar untuk seukeudar glah ilée, untuk seukeudar geutanyoe pahami nilai-nilai dasar ilmu teuntang cara beuribadat nyang beuna. Hase tanyoe taibadat gala-gala tanyoe. Ubang ka taseumayang limong watée, nyan paih watée, nyan seb rakaat. Ka timang? Allah. Ramé that ureuëng ibadat, tapi akai hana gét. Ramé that ureuëng gobnyan bak hi galak keu akhirat, tapi donya nyoe juga mantong meuikat. Mantong sayang keu hareuta. Kon geusayang keu hareuta bék gadôh keuneuk puwoe u akhirat, sayang keu hareuta kareuna nilai hareuta nyang geuboh yum. Han gét donya nyoe, meunyoe hana gét agama, han gét donya. Gét donya ngon sabab empat peukara. Na ureuëng alim, artinya ilmu ureuëng alim beurlaku dalam donya. Watée geuseumeubeuet lé ureuëng alim-alim, watée neupeugah putra nyang ka neumeungerti nyang makrifat gobnyan, ideungoe lé asoe donya. Nyoe hana asoe deungoe. Padum droe teusaga. Nyang tem-tem deungoe, nyan lé deungoe pih gohlom tem peubuet. Kalau ilmu agama, ilmu nyang na bak ulama tidak lagi diindahkan, hana peunteng lé ileumé akhirat, hana peunteng lé ileumé nyang geunaseuhat Rasulullah, ileumé nyang geupeutreun lé Allah Taala untuk nilai seulamat akhirat, maka ka abéh donya nyoe. Qiwamud dunia, kuatnya dunia karena empat perkara. Donya nyoe keu han kiamat, peue han reuloh, peue. Nyang teuh peue macam nyan? Ureuëng alim, raja nyang adil, ureuëng kaya nyang murah hati, óh lheueh nyan doa fakir miskin. Peue macam? Raja beuadil, kiban makna adil? Adil deungon agama Allah. Adil deungon amanah, tidak mengkhianati. Para pemimpin nyang na konsep dalam kepemimpinan gobnyan, nyang na cita-cita lé para pemimpin, tegaknya aturan Allah. Ma ureuëng nyan? Tak keudroe. Berarti hana peue tajak meulumpoe. Tak usah bermimpi ke depan akan lebih baik. Hai ulama sidroe-droe gadôh. Gadôh ulama ka gadôh saboh damé. Akan donya nyoe kon karena ada empat pondasi dasar. Nyang teuh pondasi dasar, pondasi dasar ilmu. Jadi na ureuëng hana alim. Gobnyan geuikot haba ureuëng alim. Para peumimpin, gobnyan nyang na ileumé teuntang peutimang nanggroe. Geupeutimang nanggroe kiban cara geupeutimang? Beudeungon aturan agama. Asasnya, pondasi dasarnya, semuanya agama. Karena tanpa agama, semuanya tiada. Berarti meunyoe ulama sidroe-droe gadôh, tamé saboh-saboh gadôh. Nyoe makin ubit laju-laju tamé, meunyoe barokon ubit raya tamé. Meuninggai ulama, cuméh bacut. Meuninggai ulama, cuméh bacut. Nyoe padum droe teuh tinggai. Soe gantoe? Hana soe-soe pih. Tapeugah tagantoe tanyoe teungoh, meunyoe modern tanyoe peue? Le teungoh meujaga. Peue teungoh gantoe? Gantoe pet jih. Ureuëng gantoe baju abu. Ureuëng gantoe tagun canggruk malam Jumat. Heh? Ureuëng gantoe peusieng kaméng akikah. Nyan, seumangat. Bang, soe kaméng saboh. Rezeki lom. Memang Allah Taala sayang, udah tahu kirim kaméng. Nyan en nan tu, leubeh bak nyan tak. Óh lheueh nyan, ureuëng kaya-kaya murah jiwa, geumita péng untuk geutulông nyang geutulông lé Allah. Hana kriet ureuëng kaya-kaya, kon biak som hareuta nyang ka na. Karena nyan geujok lé Allah Taala keu peutimang agama Allah. Amanah. Óh lheueh nyan ureuëng gasien beugeuti meudoa. Ureuëng gasien-gasien, ureuëng nyang hana beulanja udeb, beugeuti meudoa di ateueh keubaikan dalam donya. Geumeudoa beuampon desya droe, geubeuampon desya ureuëng laén. Geumeudoa beu-istiqamah, gobnyan dalam ibadat, walaupun hana sapeue na lagée. Kalau seandainya ata nyan ka teucetak ureuëng dalam dunia nyoe kon di ateueh cetakan agama, reuloh-lah donya karena reuloh agama. Sabab watée hana agama, donya nyoe mantong lagée biasa. Nyoe lagée tanyoe, lagée tanyoe, hai donya lagée aman lom. Mata uroe lagée teubiet barat. Tapi aturan Allah Taala hana berlaku. Makin le dosa manusia dalam dunia tidak mau bertobat karena tak punya ilmu tarekat dalam ibadat. Gobnyan ibadat, ibadat meugeuleu ibadat nyan hai meugoe ibadat nyan. Baiklah tapeugah gob. Ayo hana berbicara orang lain karena kita punya kepribadian masing-masing. Tatanggung jaweueb keudroe dengan Allah. Nyoe geutanyoe nyang ka trok dayah. Na nyang rayeuk, na nyang ubit, na nyang ka glah limong, na nyang mantong glah that. U dayah tajak mantong payah na pengumuman untuk seumayang jamaah. Pasti keuh ureuëng nyang lam gampông meuazan hana lé. Nyang na azan limong watée lé nyoe lam dayah. Bak seumeujid-seumeujid. Di gampông nyang na tadeungoe azan limong watée, nyang tong dayah pat. Meunasah-meunasah teuh nyang na azan limong watée. Meunasah blang. Oh, meunasah laén ho. Bak meunasah. Mi keu bubé raya, tameh meunasah bubé raya, ulah bubé raya, ie peunoh-peunoh di dalam, nyang meulangu malam ulah, cangguek. Tarap rata sagoe. Nyan keuh jeuet göt agama kon bak jai seumeujid. Ureuëng sujud ramé peue na? Bersujud karena Allah, bersujud untuk mengesakan Allah. Ha, nyoe ngon rayeuk geutanyoe, bèk ka plueng-plueng. Ka tanggong jaweueb tinggai ilong ka lôn peugah hana hék ku. Ilong hana hék lôn lé uroe kiamat, nyoe awak droe nyang na inoe sabe na tapeugah, sabe na tapeuingat. Bersujudlah di hadapan Allah, berjanjilah dengan Allah, kita tidak akan pernah menjadikan diri sebagai pengkhianat. Jangan khianati agama Allah. Bèk takhianati amanah nyang geujok lé Allah. Geuyue saba, memang lam donya nyoe teumpat bersabar. Uroe kiamat, teumpat geubalas keusabar. Hana payah preh trok uroe kiamat, lam kubu ka teureumpeuk janji Allah. Hana payah trok lam kubu, i donya mantong. Ureuëng nyang yakin, nyang sesuai perjalanan geuhnyan di ateueh jalur agama, maka tidak ada kesusahan. Beuteuntèe nyang mudah beuteuntèe ngon até teuh. Hai tem yakin, berarti tanyoe hana yakin deungon Allah. Meunyoe hana yakin keu Allah Taala, keu soe hana yakin? Tayakin keu Iblih. Tayakin keu musoh Allah. Allah Taala bermacam-macam neubri cobaan. "Wala nabluwannakum bil khaufi wal ju'." Na goe tabeuet Quran tadi. Nyan untuk terdidik jiwa geutanyoe. Terjadi hal yang kurang menyenangkan. Oh, nyan kan satu kehinaan. Hana seunang jiwa. Kenapa kamu tak senang? Karena nafsumu tidak menerima. Pakon hana menerima? Karena kita masih kalah dengan nafsu. Meunyoe lam ibadat hana mangat taduek, pat nyang mangat, lam nuraka. Umam nyan. Oh, ka jadi nyang jaroe that. Soe lé nyang hawa tamong lam nuraka lam kawan nyan? Jadi nyang jaroe that. Nah? Ci udah tu. Ngat takiri malam nyoe, ci teh lem nyang takiri tutong ngolo. Hana puet daya teh nuraka nyan. Maka lé geutanyoe, ah watèe ka lagèe nyoe macam, nyoe na duek, nyoe di lam meuseujid, tapi lam kawan nyoe na hana niat iktikaf. Na nyang gohlom niat iktikaf. Dua daripada kali geutuléh, nyang ka sagoe nyang geutuléh bak teumé. Jangan lupa niat iktikaf, baca tok, jangan lupa niat iktikaf. Hah? Ha, di tajak kata malam tadi kan na rata-rata yang tulis. Jangan lupa niat, niat di. Na baca, niat na. Nyang geubaca na. Tahu iktikaf, tamé. Nah, tamé iktikaf na ijazah ho ka iduek lam masjid. Nyan ét nan ka, tapi gohlom meunarik. Artinya, keuseumpatan ada geubri lé Allah, hana rôh tanyoe lam kawan. Tanyoe ka trok lam meuseujid, hana rôh ureuëng ngiet iktikaf, sahaja lôn iktikaf dalam seumeujid sunat karena Allah Taala. Pakon han rôh tanyoe? Berarti tanyoe kan tajak untuk tanyoe ibadat. Allah Taala menghadirkan kita bukan untuk dimuliakan, tetapi untuk geupeuhina oleh Allah. إن الله وملائكته يصلون